La prière pour tous. Ma fille, va prier. Vois, la nuit est venue. Une planète d'or là-bas perce la nuit. La brume des coteaux fait trembler le contour. À peine un char lointain glisse dans l'ombre. Écoute, tout rentre et se repose, et l'arbre de la route secoue au vent du soir la poussière du jour. Le crépuscule, ouvrant la nuit qui les recèle, fait jaillir chaque étoile en ardente étincelle. L'Occident amincit sa frange de carmin. La nuit de l'eau dans l'ombre argente la surface. Sillon, sentier, buisson, tout s'amêle et s'efface. Le passant inquiet doute de son chemin. Le jour est pour le mal, la fatigue et la haine. Prions, voici la nuit grave et sereine. Le vieux pâtre, le vent brèche de la tour, les étangs, qui troupeaux avec leurs voix cassées, tout s'offre et tout se plaint. La nature lassée a besoin de sommeil, de prière et d'amour. C'est l'heure où les enfants parlent avec les anges, tandis que nous croirons à nos plaisirs étranges, tous les petits enfants, les yeux levés au ciel, un joint et pieds nus, à genoux sur la pierre, disant la même heure une même prière, demande pour nos grâces au Père universel. Et puis ils dormiront. Alors, épars dans l'ombre, les rêves d'or, les saints tumultueux, sans nombre, qui naît au dernier bruit du jour à son déclin, voyant de loin leur souffle et leurs boucles vermeilles, comme volent aux fleurs de joyeuses abeilles, viendront s'abattre en foule à leur rideau de lin. Ô sommeil du berceau, prière de l'enfance, voix qui toujours caresse et qui jamais n'offense, douce religion qui s'égaye et qui rit, prélude du concert de la nuit solennelle. Ainsi que l'oiseau met sa tête sous son aile, l'enfant dans la prière endort son jeune esprit. Ma fille, va prier. D'abord, surtout, pour celle qui berça tant de nuits ta couche qui chancelle, pour celle qui te prit jeune âme dans le ciel, qui te mit au monde, et depuis, tendre mère, faisant pour toi deux parts dans cette vie amère, toujours a bu l'absinthe et te laissé le miel. Puis ensuite, pour moi, on n'est plus besoin qu'elle. Elle est, ainsi que toi, bonne, simple et fidèle. Elle a le cœur limpide et le front satisfait. Beaucoup ont sa pitié, nul ne lui fait envie. Sage et douce, elle prend patiemment la vie. Elle s'offre le mal sans savoir qui le fait. Tout en cueillant des fleurs, jamais sa main novice ne touchait seulement l'écorce du vice. Et le piège ne l'attire à son riant tableau. Elle est pleine d'oubli pour les choses passées. Elle ne connaît pas les mauvaises pensées qui passent dans l'esprit comme une ombre sur l'eau. Elle ignore, à jamais ignore-les comme elle, ces misères du monde où notre âme se mêle. Faux plaisir, vanité, remords, soucis rongeurs, passion sur le cœur flottant comme une écume, intimes souvenirs de honte et d'amertume qui font monter au front de subites rougeurs. Moi, je sais mieux la vie, et je pourrais te dire
quand tu seras plus grande et qu'il faudra t'instruire que poursuivre l'empire et la fortune et l'art, c'est folie et néant. Que l'urne aléatoire nous jette bien souvent la honte pour la gloire, et que l'on perd son âme à ce jeu de hasard. L'âme en vivant s'altère, et, quoi qu'en toute chose, la fin soit transparente et laisse voir la cause, on vieillit sous le vice et l'erreur abattue. Force de marcher la mer, l'esprit doute. Tous laissent quelque chose au buisson de la route, les troupeaux leur toison, et l'homme sa vertu. Va donc prier pour moi. Dis pour toute prière, Seigneur, Seigneur mon Dieu, vous êtes notre Père, grâce, vous êtes bon, grâce, vous êtes grand. Laisse aller ta parole où ton âme l'envoie. Ne t'inquiète pas, toute chose a sa voie. Ne t'inquiète pas du chemin qu'elle prend. Il n'est rien ici-bas qui ne trouve sa pente. Le fleuve jusqu'aux mers dans les plaines serpente. L'abeille c'est la fleur qui recèle le miel. Tout elle vers son but incessamment retombe. L'aigle vole au soleil, le vautour à la tombe, l'hirondelle au printemps, et la prière au ciel. Lorsque pour moi, vers Dieu, ta voix s'est envolée, je suis comme l'esclave, assis dans la vallée, qui dépose sa charge aux bornes du chemin. Je me sens plus léger, car ce fardeau de peine, de faute et d'erreur quand j'y m'y sens je traîne, ta prière en chantant l'emporte dans sa main. Va prier pour ton Père, afin que je sois digne de voir passer en rêve un ange au vol de cygne, pour que mon âme brûle avec les encensoirs. Efface mes péchés sous ton souffle candide, afin que mon cœur soit innocent et splendide, comme un pavé d'autel qu'on lave tous les soirs. Prie encore pour tous ceux qui passent sur cette terre des vivants, pour ceux dont les sentiers s'effacent à tous les flots, à tous les vents, pour l'insensé qui met sa joie dans l'éclat d'un manteau de soie, dans la vitesse d'un cheval, pour quiconque souffre et travaille, qu'il s'en revienne ou qu'il s'en aille, qu'il fasse le bien ou le mal. Pour celui que le plaisir souille, d'embrassement jusqu'au matin, qui prend l'heure où l'on s'agenouille, pour sa danse et pour son festin, qui fait hurler l'orgie infâme, au même instant du soir où l'âme répète son hymne assidu. Et, quand la prière est éteinte, poursuit, comme s'il avait crainte que Dieu ne l'ait pas entendu. Enfin, pour les vierges voilées, pour le prisonnier dans sa tour, pour les femmes échevelées qui vendent le doux nom d'amour, pour l'esprit qui rêve et médite, pour l'impie à la voix maudite qui blasphème la sainte loi, car la prière est infinie, car tu crois pour celui qui nie, car l'enfance tient lieu de foi.
Prie aussi pour ceux que recouvre la pierre du tombeau dormant. Voir précipice qui s'entr'ouvre sous notre foule à tout moment. Toutes ces âmes en disgrâce ont besoin qu'on les débarrasse. La vieille rouille du corps souffre-t-elle moins pour se taire? Enfin, regardons sous la terre. Il faut avoir pitié des morts. À genoux, à genoux, à genoux sur la terre, où ton père a son père, où ta mère a sa mère, où tout ce qui vécut dort d'un sommeil profond. Abîme où la poussière est mêlée aux poussières, où sous son père encore on retrouve des pères, comme l'onde sous l'onde en une mer sans fond. Enfin, quand tu t'endors, tu ris. Les seins des songes tourbillonnent, joyeux, dans l'ombre où tu te plonges. S'effarouche à ton souffle, et puis revient encore. Et tu rouvres enfin tes yeux divins que j'aime, en même temps que l'aube, œil céleste elle-même, entr'ouvre à l'horizon sa paupière au cils d'or. Mes yeux, si tu savais de quel sommeil ils dorment. Leurs lits sont froids et lourds à leurs os qu'ils déforment. Les anges autour d'eux ne chantent pas en chœur. De tout ce qu'ils ont fait, leur rêve les accable. Pas d'aube pour leur nuit. Le remords implacable, ces faits verts du sépulcre leur rongent le cœur. Tu peux avec un mot, tu peux d'une parole, faire que le remords prenne une aile et s'envole, qu'une douce chaleur réjouisse les eaux, qu'un rayon touche encore leurs paupières à vie, qu'il leur vienne un bruit de lumière et de vie, quelque chose des vents, des forêts et des eaux. Ah, dis-moi, quand tu vas, Jeanne est déjà pensive, l'œil au bord d'un flot qui se plaint sur sa rive, sous des arbres dont l'ombre remplit l'âme d'effroi. Parfois, dans les soupirs de l'onde et de la brise, n'entends-tu pas de souffle et de voix qui te disent: enfant, quand vous prierez, prierez-vous pas pour moi? C'est la plainte des morts, les morts pour qui l'on prie, ont sur leur lit de terre une herbe plus fleurie. Nul démon ne leur jette un sourire moqueur. Ceux qu'on oublie, hélas, leur nuit est froide et sombre. Toujours quelque arbre affreux qui les tient sous son ombre, leur plonge sans pitié des racines au cœur. Prie, afin que le père et l'oncle et les aïeuls, qui ne demandent plus que nos prières seules, tressaillent dans leur tombe en s'entendant nommer, sache que sur la terre on se souvient encore, et comme le sillon qui sent la fleur éclore, sentent dans leur œil vide une larme germer. Ce n'est pas à moi, ma colombe, de
prier pour tous les mortels, pour les vivants dont la foi tombe, pour tous ceux qu'enferme la tombe, cette racine des autels. Ce n'est pas moi, dont l'âme est vaine, pleine d'erreurs, vide de foi, qui prierai pour la race humaine, puisque ma voix suffit à peine, Seigneur, à vous prier pour moi. Non, si pour la terre méchante, quelqu'un peut prier aujourd'hui, c'est toi dont la parole chante. C'est toi, ta prière innocente, enfant, peut se charger d'autrui. Demande à ce Père Auguste, qui sourit à ton oraison, pourquoi l'arbre étouffe l'arbuste, et qui fait du juste à l'injuste, chanceler l'humaine raison. Demande-lui si la sagesse t'appartient qu'à l'éternité. Pourquoi son souffle nous abaisse? Pourquoi dans la tombe sans cesse il effeuille l'humanité? Pour ceux que les vices consument, les enfants veillent au Saint-Lieu. Ce sont des fleurs qui le parfument, ce sont des encensoirs qui fument, ce sont des voix qui vont à Dieu. Laissons faire ces voix sublimes. Laissons les enfants à genoux. Pécheurs, nous avons tous nos crimes. Nous penchons tous sur les abîmes. L'enfance doit prier pour tous. Comme une aumône, enfant, donne donc ta prière de ton père, de ta mère, au père de ton père, de nos riches qui Dieu refuse le bonheur, de nos pauvres, à la veuve, au crime, aux vices immondes. Fais en priant le tour des misères du monde. Donne à tous, donne aux morts, enfin donne au Seigneur. Quoi? Murmure ta voix qui veut parler nous. Ô Seigneur, au Très-Haut manque-t-il quelque chose? Il est le Saint des Saints, il est le Roi des Rois. Il se fait des soleils un cortège suprême, il fait baisser la voix à l'océan lui-même. Il est seul. Il est tout. À jamais. À la fois. Enfin, quand tout le jour vous avez en famille, tes deux frères et toi, joué sous la charmille, le soir vous êtes là, vos membres sont pliés. Il vous faut un lait pur et quelques noix frigoles. Et pesant au retour vos têtes inégales, votre mère à genoux lave vos faibles pieds. Eh bien, il y a quelqu'un dans ce monde où nous sommes, qui tout le jour aussi marche parmi les hommes, servant et consolant, de toute heure, en tout lieu, un bon pasteur qui suit sa brebis égarée, un pèlerin qui va de contrée en contrée. Ce passant, ce pasteur, ce pèlerin, c'est Dieu. Le soir, il est bien là. Il faut, pour qu'il sourie, une âme qui le serve, un enfant qui le prie, un peu d'amour. Oh, toi, qui ne sais pas tromper, porte-lui ton cœur plein d'innocence et d'extase, tremblante et l'œil baissé, comme un précieux vase,
dont on craint de laisser une goutte échapper. Porte-lui ta prière, et quand, et quelques flammes, qui d'une chaleur d'eau s'emplira ta jeune âme, tu verras qu'il est proche. Alors, ô mon bonheur, ô mon enfant, sans craindre affront ni raillerie, verse, comme autrefois Marthe, sœur de Marie. Verse tout ton parfum sur les pieds du Seigneur. Ô mire, ô Sinan, archer aux époux, baume, été, dictone, de l'eau, de la flamme, parfums les plus doux. Prie que l'on arrose, vapeur de l'autel, lèvres de la rose, où l'abeille pose sa bouche de miel. Jasmin, asphodèle, encensoir flottant, branches vertes et frêles, où fait l'hirondelle son nid au printemps. Lit que fait éclore le frais arrosoir, ombre que Dieu dort, souffle de l'aurore, haleine du soir, parfum de la sève dans les bois mouvants, odeur de la grève qui la nuit se lève sur l'aile des vents. Fleur dans la chapelle se fait un trésor, flamme solennelle, fumée éternelle de cette lampe d'or. Tige qu'a brisé des tranchants du fer, urnes embrasées, esprit des rosées qui flottait dans l'air. Fête réjouie, dansant et de bruit, senteurs inouïes, fleurs épanouies au souffle des nuits, odeurs immortelles que les ariels d'archanges fidèles prennent sur leurs ailes en venant du ciel. Aux couches premières du premier époux, de la terre entière, des champs de lumière, parfums les plus doux. Dans l'auguste sphère, parfum, qu'êtes-vous? Près de la prière, qui dans la poussière s'épanche à genoux. Près du cri d'une âme qui fond en sanglots, implore et réclame, et s'exhale en flamme, et se verse à flot. Près de l'humble offrande d'un enfant de lin, dont l'extase est grande, et qui recommande son père orphelin. Bouche qui soupire, mais sans murmurer. Ineffable lyre, voix qui fait sourire et qui fait pleurer. Quand elle prie, un ange est debout auprès d'elle, caressant ses cheveux des plumes de son aile, essuyant d'un baiser son œil de pleurs ternis, venu pour l'écouter sans que l'enfant l'appelle, esprit qui tient le livre où l'innocente épelle, qui pour remonter attend qu'elle ait fini. Son beau front incliné semble un vase qu'il penche, pour recevoir les flots de ce cœur qui s'épanche. Il prend tout, pleurs d'amour et soupirs de douleur.
Sans changer de nature, il s'emplit de cette âme, comme le pur cristal que notre soif réclame, s'emplit d'eau jusqu'au bord sans changer de couleur. Ah, c'est pour le Seigneur sans doute qu'il recueille ses larmes goutte à goutte et se lit feuille à feuille. Et puis il reviendra se ranger au Saint-Lieu, tenant près ses soupirs, ses parfums, cette haleine, pour étancher le soir, comme une coupe pleine, ce grand besoin d'amour, la seule soif de Dieu. Enfant, dans ce concert qui d'en bas le salue, la voix par Dieu lui-même entre tout et lui. C'est la tienne, ô ma fille. Elle a tant de douceur. Sur des ailes de flamme, elle monte si pure. Elle expire si bien en amoureux murmure que les vierges du ciel disent: c'est une sœur. Oh, bien loin de la voie où marche le pécheur, chemin où Dieu t'envoie. Enfant, garde ta joie, lis, garde ta blancheur. Sois humble, que t'importe le riche et le puissant. Un souffle les emporte. La force la plus forte, c'est un cœur innocent. Bien souvent Dieu repousse du pied le haute tour, mais dans le nid de mousse, où chante une voix douce, il regarde toujours. Reste à la solitude, reste à la pauvreté, vis sans inquiétude, et ne te fais étude que de l'éternité. Il est loin de nos villes et loin de nos douleurs, des lacs purs et tranquilles, et dans toutes les îles sont des bouquets de fleurs. Flot d'azur où l'on aime à laver ses remords. Un charme si suprême que l'incrédule même s'agenouille à leur bord. L'ombre qui les inonde calme et nous rend meilleurs. Leur paix est si profonde que jamais à leur onde on a mêlé de pleurs. Et le jour que leur plaine reflète éblouissant trouve là aussi sereine qu'il y hasarde à peine les nuages en passant. C'est là que rien n'altère entre des monts géants. Dieu les met sur la terre, loin du souffle adultère des sombres océans, pour que nul vent aride, nul flot mêlé de fiel empoisonne inaride ces gouttes d'eau limpides où se mire le ciel. Oh ma fille, âme heureuse, au lac de pureté, dans la vallée ombreuse, reste où ton Dieu te creuse un lit plus abrité. Lac que le ciel parfume, le monde est une mer, son souffle est plein de brume, un peu de son écume rendrait ton flot amer.
Et toi, céleste ami qui garde son enfance, qui le jour et la nuit lui fait une défense de tes ailes d'azur, invisible trépied où s'allume sa flamme, esprit de sa prière, ange de sa jeune âme, signe de ce lac pur. Dieu te l'a confié, je te le confie. Soutiens, relève, exhorte, inspire et fortifie ta frêle humanité. Qu'elle garde à jamais, réjouie ou souffrant, cet œil plein de rayons, cette âme transparente, cette sérénité qui fait que tout le jour, et sans qu'elle te voie, écartant de son cœur faux désir, fausse joie, mensonge et passion, prosternant ses pieds ta couronne immortelle, comme elle devant Dieu, tu te tiens devant elle, en adoration.